Anai kiăng pơdŏng đĭ hăng tơlơi ră ruai lu ta hơdip lŏn ala anai ta dưi hmư̆, ta ƀuh, ƀing tơlơi ană ƀôn sang tui duah, tui tơña kơ tơlơi hơdip kơ kơnung djuai mơnuih, ană mơ̆ng tơña Dega ta. Yua anŭn tơlơi anai mĕt wa, mông anai hlâo kâo kơčưm, nao kơ tơlơi kơ ră ruai. Blung hlâo kâo bơni kơ abih bang mĕt wa ayŏng adơi khăp ing, kơ abih bang kơ ih dŏ anăp tap, pơ anih lŏn čar Việt Nam, wơ̆t kơ mĕt wa khua mơdôn dŏ anih lŏn čar Mi, čar rơngiao adih, pơ Mi, kiăng hmâo pran jua hơ̆k mơak ñu arăng pral grăp rit mông, thâo djru kơ bruă ƀôn sang ta ră anai ta hlŭn krăn. Yua anŭn kâo pô lĕ ru ayŏng adơi ta dŏ anih lŏn čar Thái Lan, pơ anŭn Campuchia. Lĕ pŏng wơ̆t pơ anih lŏn čar Việt Nam, lŏn tăp ngơ adih. Ră anai ta čŏk hia rŭng răng hăng wơ̆t hning. Yua mơ̆ng tơlơi hơdip grăp rit mông, grăp rit lĕ. Yua ngă hlŭn arăng. Yua anŭn tơlơi anai kâo mơi hmâo pơdŏng đĭ hăng tơlơi ră ruai kiăng kơ ană ƀôn sang ta, ană čar kơmar, mĕt wa khua mơdôn, lĕ ƀuh klă, sem pơñen kơ tơlơi hơdip ta. Yua anŭn kâo pô mĕt wa, kâo tŭ pơmĭn, laih dơ̆ng kâo pơñen kơ abih bang ayŏng adơi hmâo ruah tơña. Anŭn yơh ñu lĕ ih anai, ñu lĕ kơ tui tơña kâo, hiư̆m pă ñu lĕ gih ngă bruă anai, gih dŏ mơ̆ng lŏn čar Việt Nam, arăng krư̆ laih tơ ih ñu lĕ. Samơ̆ ih nao tơbiă čar rơngiao hiư̆m pă ih ƀu huĭ djai ôh hă. Anŭn ñu lĕ. Laih dơ̆ng, ñu lĕ ih, đŭng ih hmâo pran, laih ƀu thâo ƀing ih, ƀing sung tang, anŭn ñu lĕ kơ mơi. Hmâo anăm bơni, hmâo kơ ñu mŭt mơ̆n. Yua anŭn tơlơi anai kơ mĕt wa, tơlơi kâo kiăng ruai glaĭ, dơ̆ng ƀing ih pơhiăp, dơ̆ng ƀing ih tơña. Abih bang ta hmâo huĭ soh mĕt wa, mơi ƀu djơ̆ khĭn kăn hmâo tơlơi sung tang mơ̆n. Yua dah mơi blao, mơi huĭ djai, mơi đa čar arăng. Yua mơi hil nek phung roh mă lŏn ala yơh, mơi pơkơdơ̆ng bruă hăng tơlơi kơ găl. Yua anŭn mĕt wa. Anŭn tơlơi hơdip mơnuih ta, ta tŭ pơmĭn, ta hơdip lăng kơ ta kiăng. Yua dah ta hơdip lăng anai, ta kiăng hmâo tơlơi rơngai, anai yơh. Kiăng hmâo sang dŏ, hmâo ană ƀiă, hmâo kơnung djuai. Anŭn ta kiăng. Rơngiao mơ̆ng anŭn ta hmâo kiăng sang ta. Dah ta hơdip, mơnuih lŏn ala ta hơdip kơnơ̆ng ƀơ̆ng huă đôč, kơ tŭ yua. Ƀu thâo tŭ yua. Anŭn yơh pơhiăp Ơi Adai ñu pơtă kâo lĕ rĭm čô kar kaĭ mơ̆n, tơlơi pơhiăp anai lĕ lu mơnuih. Ih thâo mơ̆? Yang sat ala ñu lông lăng Yêsu. 40 hrơi 40 mlam. Kăm dŏ pơhuă. Anŭn ñu lĕ hiư̆m ñu lĕ, yang sat ñu lĕ, ñu lĕ tơdah ih ană čô Ơi Adai ñu lĕ, ană Ơi Adai, ih rưh bĕ pơtâo anai ih ƀơ̆ng. Anŭn yơh. Mông Khua Yêsu tơnap rơmăn rơpa hlŏng pơmă yơh, hmâo ƀuh sa drơi ala yang sat mŭt quỷ nhập ñu hiăp hăng tơlơi anŭn. Hiư̆m pă Khua Yêsu laĭ lĕ, mơnuih hơdip ƀu djơ̆ mơnơ̆ng kơnơ̆ng mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă ôh. Ƀu djơ̆ ôh ñu lĕ ƀu ƀơ̆ng huă, ñu lĕ ƀu djơ̆ hơdip kơnơ̆ng ƀơ̆ng huă ôh, ñu khŏm hmâo tơlơi pơmĭn, hmâo bruă ngă dơ̆ng. Ih yơh. Yua anŭn yơh tơ, abih bang, ƀu djơ̆ ôh ta lĕ ƀuh kâo hơdip lĕ kơnơ̆ng ƀơ̆ng huă đôč. Kâo tŏng thâo ngă hmua đôč. Ta ôh. Ta mŭt kơmpŏk Ơi Adai, tơlơi đaŏ, ƀuh lŏm ta tơlơi ñu pơhrăm, yua ta ƀu năng ngă tui ôh mĕt wa. Yua anŭn tơmơi yua huĭ yơh mơi đuaĭ. Mơi yua khăp kơ ană sang, ƀôn sang, plơi pla, ană čô čĕ mơi tơbiă, mơi pơkơdơ̆ng. Lui sang anŏ, lui plơi pla, lui klĭ kliăng, lui drah tăk kơ mơi pô. Đa miêt, đa wa, đa ayŏng, đa adơi, đa amĭ, đa ama, đa mŏ ană, đa. Đuaĭ drơi soh yơh, kiăng tlaih mơ̆ng pô yơh. Đa lui čô čĕ plơi pla yơh đa, lui yơh. Đa lui prăk mah, lui hmua pơdai. Ƀu djơ̆ mơi sŏng, ƀu djơ̆ mơi kơtang ôh, abih bang bruă mơi nao hăng tơlơi khăp tui ba. Kiăng thâo hmâo tơlơi rơngai kơ ană ƀôn sang. Ƀu djơ̆ ôh lĕ mơi ngă khua, mơi pơdơ̆ng anai, mơi kiăng ngă khua. Mơi kiăng ngă pơtông, ngă pơtao. Sĭt thâo krăn hlơi ngă pơtông, hlơi ngă pơtao, ta ƀu thâo tui thâo ôh. Hơdră anŭn abih bang bruă, kơnơ̆ng ană ƀôn sang ñu thâo ih. Ană plơi pla ñu krăn ih, ană biă ih ñu ƀuh kơ ih ngă ih lĕ. Yua anŭn mơi pơyơr drơi jăn, yua dah mơi ta hơdip. Kơ mơi pô mơi hơdip lăm mơi hmâo prăk mah. Tơ hmâo dêh dâo, tơ hmâo dram gơnam ôh, pơyơr ƀing mơnuih kơ ƀun rin arăng tŭ juă. Mơi mơnuih rin ƀun, mơi pơyơr drah tăk mơi anai, mơi pơyơr tơlơi pơmĭn mơi anai, mơi pơyơr kơ drơi jăn mơi anai, pơyơr kơ ană ƀôn sang čar kơmăt. Mơi đuaĭ mơi anai lĕ čar Thái, đuaĭ čar Mi, đuaĭ čar Prăng, ƀu yua tlĕ rơmô arăng. Nao gŏ lŏn Hà Nội, nao mă lŏn Kur ôh yơh lĕ. Yua anŭn tơlơi anai kâo pơdŏng đĭ hăng tơlơi ră ruai kơ ană ƀôn sang ta brơi klă thâo ñen. Yua anŭn ñu arăng lu kơ ƀuh lu hăng anai mơ̆ng trang mạng Facebook, YouTube, hăng anai lĕ lu. Kơ Kơnuk kơna cộng sản ñu ñik. Lu ñu ñik, Wiam Thom kơ hlâo ñu lĕ, Wiam Thom kơ tlĕ rơmô arăng kơ lĕ, nư kơ dŏ hơdip dih. Lĕ hrăm hră anih tlâo ñu lĕ, ƀuh yơh. Hơnai ră lĕ ñu ñik dơ̆ng. Ñu ñik dơ̆ng Wiam Pơčam gơ̆ ñu lĕ, ƀing pơtô, thâo phô ñu lĕ, ƀuh yơh. Si ngă khua ñu lĕ, ƀuh yơh. Ñu ñik. Trŭm mă bruă pơkơdơ̆ng hăng ñu, ñu ñik yơh, cộng sản ñik yơh. Ih lăng mơnuih pơkŏn ñu ñik mă. Ƀu hmâo ôh mĕt wa. Tơ ih lăng mơ̆n mơ̆n yơh. Kâo kăn lĕ lĕ mơ̆ Pơčam ñu djơ̆. Kâo kăn lĕ lĕ Wiam Thom ñu klă. Kâo kăn lĕ lĕ mơ̆ pô ñu ƀe ñu heo heo. Abih bang bruă ta nao bit ƀai. Dah Pơčam hơi Jrai ta mơ̆. Wiam Thom hơi Jrai ta mơ̆. Wiam Tuôt hơi Jrai ta mơ̆n. Ih Duen Jrai ta mơ̆. Abih bang. Nê Rong, lĕ lu mơnuih pôl mĕt wa khŏm tuan tơdŏ čar Mi dih Jrai čar đôč. Ta hmâo kah phung anai, kah phung dih. Arăng mưč ha čô ăt mưč ta mơ̆n. Ta lĕ jing mơnuih kơnung djuai ret, ană Jrai phŭn. Yua anŭn mĕt wa. Yua anŭn tơlơi anai tơdah ñu lĕ, ƀing ñu lĕ kiăng hmâo bằng cấp, kiăng hrăp tiến sĩ, lĕ anŭn ngă chủ tịch anai, ngă chủ tịch dih kah, tui ngă bruă dih čar. Ñu rual lĕ mĕt wa. Yua mơnuih lŏn ala ñu thâo krăn ôh kơ tơlơi hơdip. Yua kơ kâo kiăng lĕ tơlơi tah đaŏ ta thâo. Hlơi ƀing pô đaŏ ñu mưč kơdăng ta pô. Pô pơhiăp Ơi Adai ñu lĕ lĕ, hlơi pơđĭ ñu pô Ơi Adai ñu pah trŭn anai yơh. Hlơi Ơi Adai ñu pơtrŭn, hlơi ñu pô ñu pơtrŭn, Ơi Adai ñu pah yŏng pơđĭ. Anai ñu hlơi lăng lịch sử, ta lĕ lăng anŭn, tơlơi pơhing, tơlơi ruă ruê đưm đă ơi khua, tŭm mơnuih, tŭm rơnŭk gưl dih, hlâo dih, ih thâo anai. Anai ñu tơlơi lịch sử anŭn Dawid lĕ ih thâo anai ñu. Ñu hmâo sang hră mơ̆ hă? Brơi ih thâo. Ayŏng adơi mĕt wa dah hlâo ih samơ̆ hiăp biă mĭn pơčŭt dơ̆ng ta. Ih samơ̆ ayŏng adơi plơi anai plơi dih. Dawid ih thâo yơh. Ñu hmâo sang hră pô ngă triu, pô anet hloh. Dưi ngă hing ang ƀơi lŏn Ơi Adai brơi ƀuh yơh. Dưi pơdjai pơtao Gôliat. Ƀơi tơdron har ƀuh. Pô điêt. Tŭm ayŏng adơi tơlơi rơgơi kơnơ̆ng kơnăk hiư̆m pă. Dưi mă pơdjai, kơnơ̆ng tơdron tăng đôč. Anŭn abih bang hơdră, Ơi Adai ñu dưi ngă abih bang, ñu dưi ngă. Ta kar kaĭ mơ̆n ană Jrai ƀe ră anai. Ta Ơi Adai dưi dưm abih bang, samơ̆ ih khŏm ngă. Ơi Adai ƀu brơi ih dŏ tơdruai ôh. Samơ̆ abih bang bruă ih nao hăng tơlơi tơpă. Nao khăp, nao gum gôp. Ơi Adai či brơi tơlơi dưi. Tơlơi dưi ƀu djơ̆ Ơi Adai brơi añ a añ ƀe ôh. Abih bang bruă Ơi Adai ñu ƀuh, ñu thâo krăn jua mơnuih. Mơnuih ta, mơnuih ta ñu ih ta ƀu thâo. Khă dah čŭt sum yao ao jak ta mơ̆n. Samơ̆ tơlơi pơmĭn ih mơ̆ dih ñu, ñu ƀuh ñu thâo kơnơ̆ng tơlơi pơmĭn, ñu ƀuh tơlơi pơmĭn. Kơnơ̆ng bah ta đôč hiăp hiam samơ̆ tơlơi pơmĭn thâo. Hơdră ta kơnơ̆ng Ơi Adai abih bang. Anŭn yơh kâo ruai kơ lĕ đưm đă ră hlâo dih anai hmâo sa čô kâo nao kah plơi Tơgur. Plơi Tơgur kah Pơhnar dih. Plơi Kliêt, plơi Tơgur anŭn lĕ, mơ̆ anŭn, anŭn kâo phrâo mŭt đaŏ mơ̆n. Phrâo mŭt đaŏ anŭn, kâo nao plơi anŭn lĕ, sa boh plơi ƀu hmâo đaŏ ôh. Tơlơi kâo nao anŭn ñu lĕ ih đaŏ, kâo lĕ kâo đaŏ. Anŭn ñu kâo pơmĭn lăng kơ abih bang kâo lĕ kơ lĕ tơ ñu anŭn lĕ, ñu mơñum pai iâu kâo lĕ. Ơ đaŏ, ơ nô, ih mŭt pơlăm mơñum pai. Kâo lĕ kâo ƀu mơñum pai, kâo đaŏ. Hmâo ôh ñu lĕ ih mŭt pơlăm sang tăm yơh. Ơi Adai thâo ƀuh ôh ih mơñum ñu lĕ, ƀuh yơh. Samơ̆ ñu ƀu thâo krăn Ơi Adai. Ơi Adai lĕ abih bang tơlơi bơngač, yang hrơi, či ƀai ih dŏ ƀai anŭn ñu ƀuh soh. Kơnơ̆ng mơnuih ta, mơnuih ta tlĕ kơnăm arăng mơnuih ta ƀuh. Anŭn yơh kâo. Ƀu ta hăng Ơi Adai ƀu thâo kâo ôh, abih bang prăk năp prăk prăk ƀuh. Tơlơi pơmĭn ta Ơi Adai ñu thâo mơ̆n. Ƀu djơ̆ ñu ƀu thâo ôh. Yua anŭn tơlơi abih bang kơ bruă ngă ayŏng adơi mĕt wa ta anăm lăng kơ mơnuih lŏn ala anăm mưč pơdih mưč pơnai. Ih ƀuh tơlơi mơi bruă ruai tơlơi pơhing, Yuan pia truyền thông anai. Mơ̆ ƀuh ñu lu, cộng sản hil kơ mơ̆. Ayŏng adơi ƀut ƀat tơlơi ngă kơnuk kơna cộng sản ñu hil mơ̆ kơ mơi ƀuh yơh. Đa ñu lĕ ƀing ƀlŏr ñu lĕ ƀuh yơh. Ƀing alah mă bruă dŏ čar arăng ƀuh yơh. Ƀing sĭ lŏn ala. Anŭn ñu lĕ. Ƀing pơdjai mơnuih ñu lĕ, ih ƀuh yơh. Ơ ayŏng adơi mĕt wa, ih ƀuh yơh, tơlơi ñu pơhiăp. Tơdah ƀing ih mă bruă kơ asâo Yuan, ih lăng bĕ, hmâo mơ̆ hă, čơ kĭ tơ mă lư anai, nao kĭ nao krư̆ Yuan hă. Brơi ih lăng pơñen. Hmâo lĕ hă, mĕt wa khŏm tuan đơi, ơi khua ta đưm đă ta hlâo, ih ƀah mơñul, pơdjai Yuan Hà Nội ñu hă. Nao blah Yuan Hà Nội ñu hă. Lĕ kiăng ƀơi tlôn nao hmâo mơ̆ hă, wa mơ̆ thâo, nao pơdjai Yuan. Ƀing miền Bắc ñu hă. Ƀuh ôh ayŏng adơi. Yuan ñu djai ta, iâu Mi, iâu Prăng nao djai ta. Blah dăng ñu ană ƀôn sang ta djai yua, ƀuh yơh. Ta hmâo djai ñu sang ta nao kơ ôh. Samơ̆ ñu lĕ ră anai lĕ ñu pơčŭt ană ƀôn sang ta ñu lĕ ta lĕ ta Đêga yơh. Ƀing đaŏ kơ lŏn ñu lĕ, ƀing lười biếng ñu lĕ, ƀing kẻ xấu ñu lĕ, ta pơkăt hŏng kẻ xấu, ih ƀuh kẻ xấu. Ta mơ̆n sua lŏn hŏng ih. Ƀing ñu ih kẻ xấu mĕt wa. Ñu ih phân biệt, ñu ih chia rẽ ta. Ih ƀuh yơh. Samơ̆ ñu lĕ, ta lĕ chia rẽ. Ta chia rẽ, dah ta chia rẽ kơ ñu lĕ, ta pơkiaŏ đuaĭ ñu glaĭ pơ Hà Nội ta chia rẽ. Anai ñu dŏ hăng ta mơ̆n ñu lĕ ta chia rẽ dơ̆ng. Ih ƀuh yơh. Yua anŭn brơi ană ƀôn sang ta thâo tơma ƀuh pơklă lăng pơñen. Ƀing ih anăm gưt hlŏng kơ ñu rơnŭk anai ta tơma bruă. Thun blan anai ta tơma bruă ta ñu ta, ta ñu ta biă. Tơdah ƀing gih pơthâo weh đuaĭ ih mơ̆ng kơnuk kơna cộng sản kiă kriê ih. Leh dơ̆ng tơƀơ̆ng prăk Yuan ta mưč mĕt ayŏng adơi plei pla, ană kơnung djuai hrĕ ta. Sơrai adơi mơ̆ng anai pơ anăp, ană čô ih, čô ih, čĕ ih, mưč kơ ih. Mĕt ih mơ̆ng anŭn ih ih tơma lŏn dơr ôh. Ơ ayŏng adơi, ană plei pla anih lŏn čar tơm ngă asâo Yuan. Wăt pă mĕt wa khŏm dŏ ta dŏ čar Mi tơm ngă asâo Yuan anai ih răng yơh. Ƀu dưi khŏm sa ta. Anăm lĕ ôh mơi ƀu thâo, mơi thâo tơlơi anai. Hlơi ngă asâo Yuan anai, hlơi ƀu pơdah bruă ôh arăng tơjuă ană ƀôn sang arăng pô anŭn yơh ngă asâo Yuan. Ih či pơdah lĕ ñu lĕ anăm ngă ôh, kơ arăng ngă kơ ta lah. Ih anăm ngă ôh. Kơ dih ih glaĭ ngui lŏn čar tăp ngư dih arăng ƀu brơi lah, ih ƀuh. Hiư̆m pă tơlơi krŭ anai. Tơlơi krŭ tŏng ten hă tơlơi krŭ ƀlŏn mơ̆n. Tơlơi đaŏ sĭt hă tơlơi đaŏ ƀlŏn mơ̆n, ih ƀuh yơh. Tơlơi đaŏ wơ̆t djai wơ̆t hơdip nao yơh, thâo čô ih dih. Bơ bruă đĭ čar, nao yơh kiăng kah, ngă. Ƀu kiăng anăm ngă ôh. Bruă tơlơi đaŏ anŭn, anŭn arăng lĕ tơña hiư̆m pă, ñu tơña kơ anai, lu ană ƀôn sang kâo kiăng ngă, kiăng ngă biă mĕt wa ayŏng ƀôn sang. Ñu tơña kơ anai, ñu ayŏng mă lư, abih bang bruă hmâo sĭt mơ̆ bruă anai. Ñu tơña kơ boh anŭn đôč, ñu tơña. Anai ñu tơlơi anai kâo ruai lu wơ̆t leh ayŏng adơi, dah ih huĭ, wơ̆t leh ñu kâo anai kâo đaŏ glaĭ. Anŭn yơh kâo pơmĭn kơ pô ñu anai lĕ anŭn, ñu tơña ñu hmâo sĭt mơ̆ bruă anai. Anŭn kâo tơña ñu anai đôč. Kâo lĕ bruă hơget lĕ sĭt lĕ. Ñu lĕ bruă lŏn čar anŭn hmâo sĭt, hmâo tơlơi dưi sĭt mơ̆. Anŭn ñu tơña. Anai kâo lĕ ñu anai pap ñe mĕt ah. Ayŏng ah, wa. Dah lĕ sĭt ih thâo krăn mơ̆, kâo lĕ kơ ñu. Pơ sang ih dŏ, sang arăng hă sang ih. Anŭn kâo tơña kơ ñu. Tơdah ih dŏ mă sang arăng, nao mă sang Yuan, ih hmâo tơlơi dưi ôh, kâo lĕ. Ih ngă mă hma Yuan, ih kăn hmâo tơlơi dưi. Anai ñu lĕ kâo dŏ sang kâo, lŏn kâo, plei pla kâo. Nah, plei pla ih, lŏn ih, sang ih, ih samơ̆ tơlơi dưi 100% yơh. Ƀu hmâo pô hlơi dưi tước hĭ quyền ih anŭn. Yua ih lŏn ih leh, sang ih leh, hma ih leh. Anŭn ñu lĕ hơnai lĕ, ñu lĕ ta người bản địa hơnai lĕ. Hơnai Yuan hơnai ngă Yuan bản địa mơ̆n ñu lĕ. Ƀuh yơh. Ƀing Yuan hơnai amĭ ama ñu keng pơ Tây Nguyên ta mơ̆n ñu lĕ. Ñu lĕ ñu phŭn pô lŏn. Ƀu, mĕt wa. Ta kơtuai phŭn akha. Mơ̆ng Mi ta mơ̆ ñu keng pơ čar lŏn čar Tây Nguyên ta mơ̆ lŏn tăp ngư ta dih. Ñu ơi yă mơ̆ng Mi ñu khŏm glaĭ pơ Mi mơ̆n.